Lideransa Troika, ko-prezidente Fretilin, Tenente Jenerál Lere Anan Timur konsidera, komarka ne'e ba de'it povu ki'ik sira, maibé ba líder istóriku sira iha nasaun ida-ne'e la iha kastigu. Informasaun hirak ne'e hato'o husi Lere Anan Timur ba militante no simpatizante sira iha kampaña tipu diálogu ne'ebé hala'o iha Mascarenhas, Balide, Raihun, tersa-feira, loron 25 fulan Abríl tinan ne'e. Lere dehan, dala barak ona nia ko'alia no líder istóriku sira katak líder istóriku nia fatin iha komarka Becora la iha, maibé sira-nia fatin bainhira to'o tempu ba deskansa iha Santa Cruz, no Jardim Herói Metinaro. Líder istóriku sira, imi-nia fatin iha Becora la iha. Becora la iha. Ka imi hanoin iha? Imi-nia fatin iha Becora la iha. Imi-nia fatin mak iha Santa Cruz, ou Metinaro. Se klamar iha lalehan ou infernu, kan ne'e. Becora la iha. Se la barani mak kaer kata Xanana hatama ba Becora ne'e. Ou Ramos Horta, ou Mamari, imi toka kadeira ne'ebá. Atu rezolve problema ka, ou sobu Becora. Lideransa Troika Fretilin ne'e husu ba líder istóriku sira tenke iha responsabilidade ba kompromisu atu liberta povu ba moris di'ak no dignu iha Estadu Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Maibé ita-nia irmaun sira tenke iha responsabilidade. Responsabilidade, Fretilin mak símbolu libertasaun. Tenke halimar ema hotu. Tanba ne'e, liuhusi kampaña diálogu Fretilin ne'e, atu konsolida militante Fretilin para bele hametin forsa husi baze, konsola inimigu, sai fali amigu, nune'e bele fó vitória ba partidu Fretilin iha eleisaun parlamentu tinan ne'e. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.